Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya di channel Gumelem Craft. Kali ini saya akan mengupgrade lagi laptop lama saya ini, Asus A456UR. Sebenarnya laptop ini sudah ketinggalan, tapi saya belum ada dana untuk ganti laptop lagi. Sekarang saya ingin meningkatkan performa dari laptop ini dengan menambahkan RAM lagi. Yang RAM-nya tadinya 8GB mau saya tambah menjadi 12GB. Jadi RAM bawaan yang onboard yang sudah disolder di laptop itu 4GB. Mau saya tambah dengan RAM lagi 8GB menjadi total 12GB. Ini tujuan saya mungkin untuk mengurangi kinerja prosesor yang kalau buat ngedit-edit, render-render itu mencapai 100%. Tapi nggak tahu nanti apakah setelah upgrade RAM kinerja prosesor akan lebih ringan. Saya akan mengupgrade RAM laptop ini dengan RAM dari Team Elite 8GB, frekuensinya itu 2133 MHz sesuai dengan RAM bawaannya 2133 MHz. Ini RAM saya beli di Tokopedia 450 ribuan, 8GB. Ini dia kwitansinya atau invoice-nya. Ini dia RAM-nya Team Elite. GB DDR4 2133 MHz. Ratingnya lumayan rapi guys, lumayan aman. Ini bumper-bumpernya tebal. Slot RAM dari laptop ini ada di bawah. Ini dia guys slot RAM-nya. Kita buka tutup dari RAM-nya ini guys. Ini dia RAM-nya, VC Pro 4GB. Ini kuning-kuningnya jangan sampai kesentuh guys, karena kuning-kuning ini kalau kesentuh jadi kotor, bisa mengurangi kinerja dari RAM. Ini RAM Team Elite nya DDR4 8GB, frekuensinya sama 2133. Cara masukinnya cuma segini aja guys. Ini ada coakan di tengah. Coakan dari tengah kita paskan di ini, juga ada titik di tengahnya guys. Jadi coakan ini masuk ke titik yang ada di laptop. Seperti ini. Tinggal tekan ke bawah. Nah, sampai bunyi klik seperti ini guys. Untuk melepasnya ini juga coba tinggal kita tarik sebelah sini guys. Ini ada logamnya, kita tarik ke samping seperti ini. Nah, ini akan otomatis ngangkat, lalu kita tarik keluar. Kebalikannya, kalau masukkan cuma tinggal kita tarik ke bawah, tekan ke bawah, otomatis dia akan kunci guys. Kita tutup lagi.
Sekarang kita coba guys, kita tes sudah terdetek atau belum RAM-nya. Ini memakan booting yang cukup lama, tidak seperti biasanya. Mungkin ini penyesuaian dari hardware baru. Kita lihat di task manajernya. Ini guys, sudah terdetek RAM-nya 12 GB. Ini adalah upgrade maksimal dari Asus A456UR karena sudah dipasang SSD 512 GB dan RAM 12 GB. Jadi apabila performanya masih kurang, berarti saya harus ganti laptop baru. Sekarang kita cek untuk melakukan rendering. Ini posisi task manager sebelum penggantian RAM, masih menggunakan RAM 8 GB. Kita lihat pada saat render dengan Premiere Pro, CPU-nya mencapai 99% dan memorinya atau RAM-nya mencapai 89%. Ini sengaja tidak saya record menggunakan screen recorder karena nanti jelas screen recordernya itu akan memperberat jalannya laptop ataupun memperberat kinerja dari laptop, sehingga mungkin kinerja CPU lebih besar dan RAM-nya juga akan termakan lebih besar, jadi pengukuran tidak akurat. Jadi saya record menggunakan kamera saja, ini menggunakan kamera HP. Task manajernya saat melakukan rendering menggunakan Premiere Pro. Nanti kita coba setelah penggantian RAM menjadi 12 GB, apakah saat rendering CPU dan RAM-nya akan bekerja lebih ringan. Kita lihat setelah upgrade RAM menjadi 12 GB, ternyata tidak berpengaruh pada prosesor. CPU-nya masih untuk melakukan rendering itu masih 100%. Tetapi memorinya ini menjadi sedikit lega karena cuma terpakai 60%. Kalau kemarin waktu masih menggunakan 8 GB, memori itu terpakai sampai 95%. Pokoknya di atas 90% terus. Kalau ini setelah 12 GB, memori yang terpakai cuma 61%, tetapi prosesor masih bekerja 100%. Jadi kesimpulannya, upgrade RAM itu tidak mengurangi kinerja prosesor, cuma menambah lega memorinya saja. Jadi intinya upgrade RAM memang cuma untuk multitasking saja. Kalau untuk rendering kita bisa sambil browsing, ini akan ringan kerjanya karena RAM-nya masih tersisa 60%. Kalau cuma pakai RAM 8 GB, RAM-nya itu sudah terpakai 95%. Jadi kesimpulannya, upgrade RAM tidak berpengaruh pada kinerja CPU karena CPU masih bekerja 100%, tetapi cuma berpengaruh pada multitasking. Kalau ini sudah 12 GB, kita bisa rendering sambil browsing, masih enteng. Kalau kemarin waktu 8 GB rendering dan browsing itu akan memperberat kinerja laptop, atau laptopnya itu seperti terporsir kerjanya. Sebagai informasi, saya menggunakan Adobe Premiere Pro CC 2020. Cukup berat. Waktu masih pakai harddisk tidak bisa menjalankan Adobe Premiere Pro 2020. Kita ganti menjadi SSD, bisa menjalankan Adobe Premiere Pro 2020. Oke guys, sampai di sini dulu videonya. Semoga bermanfaat. Sampai jumpa di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.